Ó Ruáingga koum ól, 40 lake zodi 5 thiyar dóre zoma gorédde óile, ekku dine 2 kuthi thiya zoma óibo. Hó thiya zoma óibo? Ek thiya óile 40 lak, dui thiya óile 80 lak, tin thiya óile 120 lak, sair thiya óile 160 lak, fañs thiya óile mottor uzu 200 lak. Bairor modot laibo né? Ó bazi ól, 200 lak thiya zodi se ek dine dolo dóile, ek macor mazé e Ruáingga koum ine 60 kuthi thiya 5 thiyar dóre zoma goríle zoma óibo. Ó bazi ól, zettót mazé añára beggúne ettefak ói zaiyum boi. Ettefak óiyore decór mazé zettót mazé lorai goríbolla zaiyum, hoó de huzur, añárattú átiyar no laibo? Lorai goitté átiyar no laibo né? Corotor bútore yián ekkán asé, kaferottú zedún asé, edún musolmanottú no lage. Kintu kessú kessú saman musolmanottú no lage, lage né no lage? Hoó de huzur, añárar ekká bidece modot goittó, toi añára decót zaiyóre lorai goittám. Decót zaiyóre modot goillé añára ki goittám de? Añáráre bidece modot goillé decót zaiyóre ki goijjum de? Lorai goijjum de. Ó bazi ól, bidecóttu luwa no foribó. Aijja gura duniyair mazé mochúr ói giyé de Ruáingga koum decót asé, bidecót asé, beggúne holak. Beggúne holak? 40 lak. Holak? 40 lak. 40 lak beggúne fozul hóros goré né no goré? Goré né no goré? Añí ettó ecarot óite boiyóre 10 kili fan hái. 1 kili ki do? 5 thiya. Beggúne endilla hóssa goré né no goré? Gura fuainde sáhat kiniyóre hár, bura gine cuñça háile hár, fan háile hár, hóssa goré né no goré? Ó bazi ól, endilla goríyore hóssa gorí dentún, amodonittú bad do, córhare de dentú bad do, duk gorí dentú bad do, zórfare sóori diyóre hamai dentú bad do, in beggúlon bad diyóre nize hóssa gorí duwa, entún 1 kili fanor dam dinor mazé dola goró. 1 kili fanor dam dinor mazé dola goró. 40 lakor mazé ekzone zodi 5 thiyar dóre dine dola goillé, ekzone 5 thiyar dóre dine dola goillé, ó bazi ól, 40 lakottún dinor mazé hó thiya zoma óibo hoi faro né? Hó thiya óibo? Sai hone hoi fare? Hó thiya óibo? 40 lake zodi 40 thiya, 1 thiyar dóre dile 40 lak. Endilla 40 lake zodi 5 thiyar dóre zodi se dine zoma goré, ar nizor nai hára decóre faibálla, nizor al zobinoré faibálla, nize banaiyóre ejjí de gór ginoré faibálla, nize banaiyé de modorosar gine faibálla, nize banaiyé de hefzohánare faibálla, nize baindí de moktoboré faibálla. Ó bazi ól, nize zodi 500 thiyar dóre